1 minggu ke depan itu masih ada potensi hujan beserta angin kencang. Jadi untuk bulan November ini memang sudah mulai masuk musim penghujan. Untuk daerah wilayah Sulawesi Tengah memang satu minggu ke depan itu masih ada potensi hujan beserta angin kencang. Jadi untuk masyarakat yang ada di Sulawesi Tengah harap waspada terhadap kondisi cuaca. Dari prediksi kami itu potensi pertumbuhan awan konvektifnya itu dari pagi ya, biasa itu di daerah Sigi, Parigi Motong. Kalau yang kami pantau dari radar cuaca kami memang dari pagi menjelang siang itu sudah muncul awan-awan konvektif itu di daerah Sigi, Parigi Motong.